teman-teman, selamat datang channel ini di China. Hari ini aku mau menjual nasi jagung dengan sayur-sayuran ya. Jadinya nasi paket teman-teman. Jadi teman-teman langsung saja ikutin terus video aku karena sekarang pembangunan rumah kami hari ini tidak ada dikerjakan. Jadi hari ini aku bisa jualan ya. Semoga hari ini jualan aku bisa laris manis ya teman-teman. Bikin teh lemon. Ini nasi jagungnya sangat wangi sekali ya teman-teman. Ini kita langsung taruh di sini aja nggak apa-apa. Jadi langsung saja kita pergi jualan ya. Ayo. Huh?
要要米饭，要红茶。米饭。米饭是吧？他这个上午几个？Ini jagungnya tadi aku udah rendam ya, rendam sekitar 2 jam teman-teman. Cikai.Okay, 这个好，谢谢。只有一份米饭是吧？在这边吃还是打包呢？这边吃吧。大包吧。啊，大包。啊。七块钱，有筷子给，谢谢。这个给你一杯饮料给爸爸，你喝吗？不喝。什么？再过那一会儿呗。再弄一份啊。好。来，我这个都来都来。孩子吃的喜欢吗？啊？喜欢吃吗？啊、喜欢。也说好吃，也说。给，还是七块钱。嗯。找你三块啊。三块钱，好嘞，谢谢。来一份饭哈、啊，七块钱。饮料要吗？有我们印尼的那个柠檬红茶。不要了，不要。不要哈，那我找你三块钱吧。给爷爷。好。这边有筷子。好。好嘞。对，还有红茶，今天没有别的，就是这个菜是套餐的。哦，你们要买吗？啊、哦、啊，每一人一份哈。多少钱？21块钱。啊，好嘞好嘞。三人的啊。对。啊，这个鸡块刚炸出来的。好、哦，行的。这有筷子啊，一会儿拿着吧。来来，这一共几个？一起的吗？四个人。四个人。四份儿。那就是28。28。还有饮料吗？饮料一人2块钱，一杯2块。好的。要吗？要。要饮料就是28加8块，那就是36。这有筷子，自己拿。我一会儿吃，吃完了吧？又吃了，难吃。
也得你得平息呀，这个。啊，我们家姐说，我你看去吧，有的时候我喊你。啊啊。妈不在街上吧？不能问的多的。四个人的筷子自己拿吧，这小孩是谁的？就是你的哈，你跟女孩子要哈，那个十四。七块钱，爷爷，七块钱。你们两人要买什么？都有菜单。就剩鸡块了，鸡块这是饮料，鸡块是五块钱一份，饮料两块钱一杯。他们几个一人一份，一人一份哈。饮料 一杯两块，要哈？对，一共三杯是吧？对。饮料呢？要，也要哈。这个卖五块钱了啊。啊，五块。对。再给他介绍。对，你的饮料。先在那边坐着吧。哦。这个一人五块呀、啊，饮料还是两块钱。饮料还有呢，不过可以再加，不用加钱的啊。两料，谢谢。对，那没有了，没有了，没有了，大米饭没有了。微信收款21元。好了，谢谢。Ini nasi jagungnya sudah habis ya teman-teman. Terakhir ini ayam gorengnya. Ayam goreng mungkin juga seporsi dua porsi ini udah bisa terjual. Hari ini jualannya lumayan cepat juga sih. Anak-anak pas pulang sekolah kan lewat sini dan mereka langsung makan di sini. Jadi malamnya mereka, mamanya nggak usah masak lagi teman-teman. Hari ini jualan tuh juga sederhana aja ya. Cuma minuman ya dan nasi paket ini teman-teman.我刚才再买两杯饮料。两杯饮料啊？对。没了，饮料没了。过来以后就上来都怕吃了。是啊，你肚子饿了刚才？嗯，刚才吃什么？我吃火鸡了，奶奶给我的。喝水了吗？喝水了。拜拜。拜拜，姐姐。啊。拜拜，姐姐。
Teman-teman, jadi video hari ini cukup sampai di sini ya. Hari ini aku jualan makanan nggak banyak teman-teman, tapi nggak apa-apa, yang penting terjual habis laris manis ya. Dan hari ini jualan di toko, di depan toko papa mertua, nggak hanya anak-anak sekolah yang beli, ternyata hari ini juga banyak emak-emak yang beli. Emak-emak itu biasanya yang kalau kami masak besar yang bagi gratis, mereka juga sering ikut makan. Jadi mereka ternyata kalau aku jualan, mereka juga masih mau membeli begitu teman-teman. Tapi ya mereka makannya nggak banyak, mungkin hanya pengen coba-coba aja ya. Jadi durasi video hari ini juga nggak panjang. Pokoknya sangat berterima kasih kepada teman-teman yang sudah menonton video aku dari awal sampai akhir. Kasih like, comment, dan subscribe. Kita ketemu lagi video berikutnya ya teman-teman. Bye-bye.